Tá sóma de dul siar Codáin, seo leath agus ceathrú. Dús, tá an pizza seo gearrtha ina dá leath. Ní bheidh aon tréad idir na páistí a bheith ag an pizza seo, mar tá an dá thaobh corthram, tá sí díreach mar an ggéine. Feicimid an seo go bhfuil leath agus leath corthram le pizza iomlán amháin. Mar sin, tá gá leath in aon pizza amháin. Leath agus leath sin gá leath. Gá leath sin pizza iomlán amháin. Anois, tá 4 páistí ag roinnt pizza. Fáin gach duine acu aon cheathrú den pizza. Tá gach píosa corthram. Tá gach píosa díreach mar an ggéine. Feicimid an seo go bhfuil aon cheathrú agus aon cheathrú agus aon cheathrú agus aon cheathrú corthram le pizza iomlán amháin. Mar sin, aon cheathrú agus aon cheathrú agus aon cheathrú agus aon cheathrú sin ceithre cheathrú. Ceithre cheathrú sin pizza iomlán amháin. Cén codáin atá ite? Cén codáin atá ite an seo? Cén codáin atá ite an seo? Cén codáin atá ite an seo? Táid go brán éis ag roinnt pizza go corthram, ach céirt faoi mála millseán a roinnt go corthram. Cé bhéad millseán atá agan? Tá 6 millseán san iomlán agan. Má roinnemuid na millseán go corthram ina dá leath idir beirt pháistí, ionas go bhfaigheann an bheirt acu an méid céine, cé bhéad millseán an duine a aghaidh siad. Le bheith corthram, fáinne duine amháin 3 cín, agus fáinne an duine eile 3 cín freisin. Mar sin, leath a 6 sin 3. Anois, má tá 4 páistí agan, cámad an mála millseán a roinnt ina ceithre chuid. Dús, cámad fáil amach cé bhéad millseán atá agan. An seo tá 8 cín agan. Cámad iad a roinnt go corthram idir na páistí. Cé bhéad millseán an duine a aghaidh na páistí. Má thugamid 2 cheann an chéad duine, 2 cheann an dara duine, 2 cheann an tríú duine, agus 2 cheann an 4 duine ba gach duine sásta. Fáinne gach duine 1 cheathrú de na millseán. 1 cheathrú de 8 sin 2. Anois, buin trílas na cín seo. Agus na cín seo.